Assalamualaikum, Uda buliah datang baliak. Baliak untuak manjawab partanyaan yang alun Uda jawab di video satu. Oke, let's go. Di 1178, Zihan Permana. Uda urang ma, bini Uda urang ma? Uda asli urang Perancis, bisa bahaso Minang dek baraja samo istri. Dan istri urang Kurai, Bukittinggi asli. Nania Friva, lai lamak nikah samo gadih Minang, Da? Lamak. Lamak, samo lamaknyo jo makan rendang. Oke, next. Ilmag. Ilmag. Baa kok Uda nyo tingga di siko, padahal di siko aco macek? Iyo macek, lalu lintas dak teratur. Kalau di jalan, sakik jantuang dek macek. Tapi Uda lah jatuah cinto jo urang Minang. Gak apa-apa. Dedek Wiska, Uda lahia di ma? Uda lahia di Moissac, Perancis. Seprianda, lai pandai Uda pidato adat Minang, Uda? Pidato adat Minang. Alun ado diaja noni lai, bia Uda baraja dulu. Oke, next. Freno Celvin, manggase karajo Uda di Minang ko? Manggase Uda di Minang? Mancilo, makan, ciri, lalo, bagara, bagara. Uda alun buliah karajo di siko. Uda buliah taat aturan. Jadi Uda di siko jalan-jalan, makan-makan, manolong istri di rumah, maurus kuciang, mananam kaktus, itu hobi Uda. Variel V30, lai bagala mando ko? Uda indak bagala, karena Uda indak punyo mama atau kaluarga angkek. Jadi, untuak punyo gala, Uda harus manumpang ka suku lain. Karena dak ado, jadi Uda dak punyo gala. Tapi Uda punyo namo Islam. Kak Fit, pertanyaan banyak. Apa yang bikin Uda jatuh cinta pertama kali dengan istri Uda? Kenal di mana pertama kali? Dunia maya seperti FB, Instagram, atau date online? Oke. Berapa biaya yang dikeluarin saat datang dari Perancis ke Indonesia? Dan susah akan mengurus surat nikah di negara Indonesia? Oke. Oke. Oke, yang mambuek Uda jatuah cinta partamo kali, uni tu Ramadan Lucu. Jadi jo uni Uda galak taruih, kenal di Instagram. Jadi Instagram banyak jasonyo untuak Uda. Biaya dari Perancis ke Indonesia, datang dan pulang, kiro-kiro 1.000 euro. Untuak mangurus surek nikah, astagfirullah, susah dan lama. 6 bulan baru surek-surek salasai. Jadi, kalau mau menikah jo bule, Alhamdulillah, Uda mualaf sajak Januari. Uda masuak Islam di MUI di Bukittinggi. Oke, next one. Rahmati Dayak, kato a se di Minang nan payah Uda untuak manyabuikkan? Kato-kato nan payah Uda sabuik aniang ado huruf NJ. Contohnyo, nyangak, nyangak. Nyangak, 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 nangak, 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 nyang, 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 nangak, nyangak. Mister Rafki Asien, Uda kalau ningau mimpi pakai bahaso apo tu? Kalau mimpi jo urang Minang, pakai bahaso Minang. Mimpi di Perancis, bahaso Perancis. Mimpi di Laos, bahaso Laos. Yesi Fradila, kalau ado padusi gata nan alah balaki tapi masih suko manggaduah laki urang, itu namonyo ado apa? Pelakor, perebut laki orang. Kalau kecek uni gitu. Yang padusi dak buliah gata-gata ka laki urang. Dak buliah jadi pelakor. Sri M Lini, Uda yo bana bule ko? By the way, baa ko pandai Uda baso Minang? Denai paratian Uda kalau baso Minang lucu. Iyo, Uda bana bule 100%. Walaupun kulik Uda agak kaliang saketek, tapi Uda yo bana bule. Uda baraja baso Minang jo umi dan keluarga di rumah. Next one, Cahya Diazanov, MH Dia. Apo motivasi Uda mangko amuah baraja baso Minang sampai salancar tu? Uda harus baraja baso Minang, karena papa dan mama mertua Uda dak pandai bahasa Inggris. Jadi Uda baraja baso Minang bia bisa komunikasi jo keluarga uni. Datu orang-orang di siko malu untuak pakai bahasa Inggris. Bisa tapi malu, jadi Uda yang baraja. Diva Nobles, apak dari ma, amak dari ma? Apak Uda dari Perancis Selatan, mama dari Perancis Utara. Gali Haria. Salam Uda, apo tanggapan urang gaek Uda? Uda memilih menikah jo gadih Minang. Tanggapan urang gaek Uda mereka sanang, tapi mama Uda takuik Uda pai jauah, kalau ado yang buruak tajadi di Uda. Tapi lah tahu, Uda di siko elok-elok sajo. Fal Danio, waknyo nanyo ciek Uda, lai pernah dak Cukia Cituang dakek Uni? Sia tu kanai ariak Uda di Uni? Oni, apo partanyaan ko? Dak mangarti lah. Cukia Cituang, apo tu? Apo? Martin Delandria, baa rasonyo gulai jariang Uda? Lai katuju dek Dabul gulai jariang? Baa lamak jariang pado pizza? Gulai jariang busuak, tapi lamak, lamak bana. Uda piliah pizza pakai topping jengkol. Lai ado? Nenci Wasril, lai ado bule gagah mode Uda suko jo cewek Minang nan kuliknyo agak itam mode ambo? Lai ado, pasti. Bule suko cewek kulik agak itam. Cubolah caliak istri bule umumnyo kaliang-kaliang. Yang putiah bule dak suko. Mayan Gerika, lai lamak-lamak masakan Padang Da? Masakan Padang lamak bana. Sadonyo lamak. Kecuali kolak-kolak Uda dak suko. Angie Musfira, assalamualaikum Uda. Waalaikumsalam. Awaknyo lo Da dikenalkan jo urang bule. Siapo tahu ado jodoh. Onde Angie, kalau ado kawan Uda, bisuak ko Uda kenalan. Aman tu, Angie. Nia Mustika Alvi, a se nan mambuek Uda suko jo urang Minang? Urang Minang ramah, suko bakawan, elok ka Uda. Tapi salahnyo urang Minang banyak yang kepoh. Oke, Uda lah salasai manjawab partanyaan dunsanak sadonyo. Sampai jumpa.